Чырысти хорзӕх уӕд аргъуан фарн. Йесо Чырысти уӕ зӕрдӕ ӕрсӕрӕд уе ппӕтӕн дӕр, ӕмӕ уын сӕ ӕрсӕттӕ кӕнӕд хъусынмӕ йӕ ныхасмӕ. Абон сӕрӕй тынг бирӕ дзӕбӕх сойджын хӕринӕгтӕ фӕхордтам, афтӕ зӕгъӕм, уже лӕмбынӕг хъуыстон Тамазмӕ дӕр мӕ бирӕ ныхӕстӕ зӕрдӕйы ахызтысты. Зӕрдӕйы та уый тыххӕй ахызтысты ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ ӕмӕ уыдон сты Хуыцауы ныхас. Хуыцауы ныхас та у дыууӕрдыгон сырх цирхъ, меч обоюдоострый. Дыууӕрдыгӕм, дыууӕрдӕм сырх цирхъ. Ӕмӕ куы бахизы, уӕд бахизы суанг кӕронмӕ алы адӕймаджы дӕр. Чи йӕ уарзы хӕвийы? Афӕрсай жужуна махӕй дӕр, салӕмттӕ йын радта обязательно телефонӕй. Раздахшыстӕм на внимание. Мӕн ӕрдӕбон Томас куы зыдта йӕ ныхас, уӕд хъуыды кодтон. Мӕ хъуыдыты уыди цахӕм хъуыды. Зын сӕмӕ, зын сӕмӕ, сӕмӕ дӕтты ахӕм фадат Хуыцау адӕймагӕн, цӕмӕй чидӕр адӕймӕгтӕ иу рахиза, слӕууа мӕнӕ ам ӕмӕ дзура иннӕтӕн ныхас. Чи йын дӕтты уыцы бар? Мӕн чи дӕтты уыцы привилегимӕ рахиза ӕмӕ иннӕтӕн Хуыцауы ныхас дзура? Цы пайдаджы ис уымӕн дӕр, чи дзуры, ӕмӕ чи хъусы, уыдонӕн дӕр. Стӕй зӕгъын, чи дзуры, Уый бодгӕ сӕннӕ кӕны, чи боды, уыдоны хуызӕн. Фӕлӕ именно чи журы, уый лӕугӕ сӕмӕ кӕны, сӕмӕ йӕ иуылдӕр феной. Ме иуылдӕр уыной. Хауыл хъуыды кодтон. Просто афтӕ, хатгай мӕм ахӕм странный хъуыдытӕ дӕр ӕрбасы, афтӕ зӕгъӕм, кӕд уӕ фӕнды, афтӕ хъуыды кӕнынад. Фӕлӕ фӕхъуыды кӕн, цымӕ сӕм афтӕ. Мӕ мӕ сӕрмӕ ӕрцыди ахӕм хъуыды, что чи боды, Чи рбацыди ардӕм, уыдон ӕрбацыдысты Хуыцауы ныхасмӕ байхъусынмӕ. Уыдон ӕрбацыдысты, цӕмӕй цы ныхас сӕм ӕмбӕлы абон байхъусын, хӕуи сӕ зӕрдӕйы ныппарой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, уыцы ныхасмӕ гӕсгӕ сӕхи алчидӕр йӕхи мидӕгӕй фӕлвара уыцы ныхасмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы кӕд исты хъӕн уыны йӕ зӕрдӕйы мидӕг, уӕд ӕй раст кӕна. Мӕзӕнӕй чи журы, уымӕн та цы пайда? Обычно чи фӕжуры, ахуыр чи кӕны, ахуыр. Зӕндтӕ чи фӕамоны, уый вӕййы, кӕмӕн ӕй журы, уыдонӕй зондджындӕр. Зондджындӕр ӕмӕ арӕхстджындӕр. Уӕд сын сӕм афтӕ вӕййы, ӕмӕ ирон хом рӕнхъыты мӕнӕ хом бынийӕ дӕр бирӕ чидӕртӕ буд, мӕнӕй бирӕ зондджындӕр сты. Мӕ сын сӕмӕ афтӕ, сӕмӕ аразы Хуыцау. Что бынтон зондджын чи нӕу, алкӕсы кафедрӕйы не слӕууы. То есть чидӕр зондджындӕр у, фӕлӕ йӕ йӕхӕдӕг йӕхи мидӕг дары. Мӕ иннӕтимӕ иннӕтӕн нӕ журы. Зонд ын дӕтты Хуыцау, фӕлӕ иннӕтӕн нӕ журы. Кӕмӕндӕр та Хуыцау зонд дӕтты, мӕ йӕм усы ныфс дӕр рахиза, мӕ адӕмӕн Хуыцауы ныхас журы. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Йесо Чырысти нӕ алкӕмӕн дӕр радта йӕ лӕвар. Алкӕмӕн дӕр. Мӕнӕ тынг арӕх фехъусын ӕз не фсымӕртӕй мӕнӕ хотӕй ахӕм ныхас. Мӕ лӕвар дам ӕз нӕ зонын. Аргъуаны мидӕг дам ӕз мӕ лӕвар нӕ зонын. Мӕ дам саразон, уый дам не мбарын ӕз. Йер дам мӕ лӕвар куы зонин, уӕд дам мӕ зӕрдӕ хӕугусы лӕварӕн раттин, мӕ дам ӕй аразин. Ахӕм ныхас вӕййы арӕх, тынг арӕх. Ам мын иуӕй-иутӕ афтӕ зӕгъӕм, подтвердить скӕнджысты, что да, действительно, ахӕм ныхас арӕх вӕййы. Хуыцауы ныхас нӕ ахуыр кӕны, цӕмӕй зонӕм нӕ лӕвар, ӕмбарӕм, кӕм нӕ бон у аргъуаны мидӕг пайда ӕрхӕссын. Аргъуаны мидӕг та пайда кӕй хъӕуы хӕссын, Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕмӕн дӕр ӕмбӕрстгонд у, цӕмӕй аргъуан рӕза, уый тыххӕй хъуамӕ аргъуаны мидӕг цы члентӕ и, мӕ аргъуаны мидӕг цы адӕм и, уыдон хъуамӕ хӕссой алчидӕр цыдӕр пайда. Дӕ ныхас дӕр нӕй, аргъуаны мидӕг вӕййы актив церкви, афтӕ йӕ хонд зонут. То есть особи адӕм зӕй схонджынӕн ахӕм ныхасӕй, мӕнӕ фӕрӕдиджынӕн Хуыцауы ныхасӕй, особи адӕм. То есть сӕ зӕрдӕ Хуыцауы фылдӕр чи уарзы, ӕмӕ йыл фылдӕр чи амал кӕны, уыдон сты особи адӕм. Мӕ уыдон аргъуаны мидӕг принимать, конечно, участие намного активнее, чем другие, которые просто сидят в ряду. Чидӕр даже зӕрӕдтӕй дӕр афтӕ фӕзы, зӕрондтӕн уже мӕ бон ницы у. Бауырнӕдта, йӕ рӕстӕджы иу ахӕм зӕрӕдтӕ федтон ӕз нӕ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ иу куыд сӕ бон уыди, мӕ иу куыд сӕ бон нӕ уыди, афтӕ дӕр лӕггад кодтой. Мӕ уый цы дис дӕр кодтон, мӕнӕ ма сын бакӕсут, зӕрӕдтӕ куыд лӕггад кӕнынц молодойтӕн, мӕхицӕн дӕр, мӕ иннӕтӕн дӕр, уӕд сын махӕн худинаг нӕ уӕдӕ Это не важно, цыфӕнды хъуыддаг дӕр уӕд. Праздникмӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи, зианмӕ ссӕуӕм, чындзӕхсӕвмӕ ссӕуӕм, не важно. Сыф алы хъуыддагимӕ дӕр цы мбӕлы аргъуан, любой хъуыддагимӕ дӕр цы мбӕлы. Мӕнӕ нӕм тагъд жатвӕ рхӕццӕ кӕны ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ раздӕр жатвӕ куыд кодтам, мах уырнджытӕ уый зонут. Ӕз уыцы рӕстӕг баййӕфтон. Хсайы нӕ тымбыл кодта аргъуан, цӕмӕй-иу жатвӕйы бӕрӕгбон скӕнӕм. Вот здесь мне не, этот, дадут подтвердить некоторые. Нӕ-иу тымбыл кодтам, ӕхсӕв ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, фӕлӕ-иу кӕмӕ суыди, Хуыцауӕн срадта реально йӕ фӕллой ӕмӕ йӕ мулкӕй. Хӕдони ӕрбахастардӕм, ма-иу рауади диссаджы егъау фынг. Ма дӕ кӕрзын кӕнын дӕр нӕ хъуыди, дыргътӕ хӕссын дӕр нӕ хъуыди, уымӕ ма-иу чи дыргътӕ ӕрбонтӕрдта, чи-иу чъиритӕ ӕрбахаста, чидӕр, то есть ма-иу фынг баззади, зонут. Чидӕр йӕ компот ӕрбахаста, ма-иу къул ӕлхӕнын дӕр нал хъуыди. Фыдджынтӕ дӕр-иу хостой, да. Хиконд фыдджын, конечно, бирӕ хуыздӕр уыди, чем мӕнӕ кофе. Хъуыддаг ууыл нӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ацы ныхас ерын уый тыххӕй райгас кодтон, ӕмӕ уыцы уарзондзинад ма уыцы фӕндондзинад уыдис раздӕр уырджытӕ. Абон дӕр ис. Фӕлӕ ӕрзивӕг кӕнӕг устӕм ӕргомӕй зӕгъӕм, абон дӕр хӕусы хур скӕсы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Абон дӕр хӕусы хурмӕ къӕвда дӕр вӕййынц, фӕлӕ мах нӕхӕдӕг нӕхи ивын нӕ фӕнды. Мӕнӕ Йесо Чырысти фӕнды, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, цӕмӕй мах нӕхи ивӕм. Ивӕм та хорзырдӕм. Абон ахӕм рӕстӕг у, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕмӕ аргъуан чи у, аргъуан зӕгъын, дуне, уый хӕйттӕй гуылф кӕны аргъуаны хуылфмӕ. Мӕ цыдӕриддӕр чъизидзинад мӕ цъаммардзинад и дунейы мидӕг, уыдон мидӕмӕ лӕбурынц аргъуанмӕ. Мӕнӕн Йесо Чырысти та дзуры афтӕ, цӕмӕй мах цӕуӕм ӕддӕмӕ аргъуанмӕ, ӕмӕ ӕвсы рухс дуне уыной. Ӕмӕ уыцы рухс дуне куы уыной, уӕд нӕм бирӕтӕ ӕрцӕудзысты. Вы даже представить не можете, сколько сейчас людей, уставших от греха. Даже представить не можете. Уымӕн мӕ чидӕр йӕ куыстыты, чидӕр йӕ ахуырты, чидӕр йӕ сорды мидӕг уыны, сас адӕм хъӕрзынц тӕригъӕдӕй, сас ӕмӕ сас адӕм фыдӕбон кӕнынц. Мах ирвӕзынгӕнджытӕ не стӕм сӕрдӕмӕ, фӕлӕ нӕ Йесо Чырысти аразы ирвӕзынгӕнджытӕ. Уый нӕ аразы. Мӕнӕн зӕгъ афтӕ, ацӕут мӕ мын мӕ ныхӕстӕ уыдонӕн зӕгъут. Хо, фсымӕр, фсымӕр, хо. Больницӕйы дӕ схуыссын кодта Хуыцау, зӕгъӕлы дӕ не схуыссын кодта. Афтиддӕр дӕ здоровье базӕбӕх кӕна, уый тыххӕй нӕ. Демӕ палатӕйы чи уыдонӕн Хуыцауы ныхас зӕгъ. Просто сын ӕй зӕгъ, хотя бы сыбырӕй сын ӕй зӕгъ, и все, мӕ ферох кӕн. Дарддӕр сыгъдӕг уд йӕ куыст кӕн, Дженис. Фсымӕр мӕ хо, кӕм кусыс, уым Хуыцауы ныхас зӕгъ. Загътай йӕ сыбырӕй. Кӕд нӕ рӕхсыс бирӕ журын, сыбыры йӕ загътай, дарддӕр сыгъдӕг уд йӕ куыст кӕн, Дженис. Вышел сеятель сеять. Вот байтыдта йӕ фсымӕртӕ мӕ хотӕ, нӕ, таугӕнӕг. Райста Хуыцауы ныхас, нӕмыг, байтыдта йӕ зӕхх йӕ баппӕрста. Мӕстыйӕ уӕлхъус лӕвдженис. Нӕ лӕвджынис йӕ уӕлхъус, осӕвджын йӕ хӕзормӕ. Ӕз дӕр хӕвикой кӕнын смартам хъуыда, байтыдтам ӕй, ферох ӕй кӕнӕм. Дарддӕр йӕ куыст кӕнджын уже Хуыцау. Хуыцау кӕнджын йӕ куыст уирвитджынис къӕвда дӕр, хур дӕр и так далее, и так далее. Вот хӕви-хӕви нысан у. Смартам хъуыда, мах ӕй байтыдтам. Уӕдӕй дарддӕр сыгъдӕг уды бар Боже. Дальше Бог будет заправлять, потому что это его дело, это не наше дело. Наше дело только посеять. Мах хъуыддаг у афтиддӕр байтауын. Абон этот, по всему миру идет глобальная рыбалка. Афтӕ схуыдтон ӕз. Мӕ афтӕ у смӕрдӕм рыбалка та сӕ мидӕг изонут. Ӕмӕ абон дыууӕ хуызы хызи дунейы мидӕг. Дыууӕ хуызы хыз. Хызтау хуӕ зонут нӕ, кӕсаг сӕмӕ ӕхсын чави. Сетка такая, сеть такая. Йӕ рӕстӕджы апостол Петр йе фсымӕримӕ Андреимӕ, нӕ? Андрей Первозванный уидхехон, фыццагӕм Йесо уымӕ фӕзырдта. Йе фсымӕр Андреимӕ, мӕ сӕ фыдимӕ, кӕсагахсджытӕ уыдысты. Ӕмӕ Петры Петр нӕхъӕн хсӕв фӕфыдӕбон кодта мӕгуырӕг йе фсымӕримӕ, йӕ бинонтимӕ. Сымӕ йӕ бинонтӕн ӕрхӕсса исты гыццыл кӕсаг ауӕй кӕной туда-сюдамӕ, да сӕ сӕр афтӕ зӕгъӕн поддержать. Нӕхъӕн хсӕв фӕфыдӕбон кодтой. Мӕ уыдон иу азмӕ, дыууӕ аз нахстой смертӕмӕ хотӕ кӕсаг. Они знали, где рыб, повадки рыб, где, как, что, по всем земным законам зыдтой йӕ, где лучше будет клевать или так далее, и так далее. То есть уже сӕ куыст уыди. Ме ӕмбӕрстой, кӕм хъӕуы сын сафон ӕмӕ куыд. Ӕмӕ именно Хаушы Петр, именно Хаушы Петр зӕгъы, нӕхъӕн хсӕв дам фыдӕбон кодтам Йесо, мӕ дам ницы рсахстам. То есть, ерын, ахстам нӕхъӕн хсӕв. Дуне тыхтӕ фесӕфтам. Сымбӕлыди едмӕ гӕсгӕ по законам рыбной ловли. Хаудан иуылдӕр использовать кодтам уыцы ресурстӕ. Фӕлӕ дам уӕддӕр ницы рсахстам. Фӕлӕ дам Йесо просто дӕ ныхасы фсӕрмӕй ӕмӕ дӕу фсӕрмӕй. Мӕнӕ вашӕвзӕрмӕ дам тӕккӕ хызбоппарзӕ. Но, говорит, по слову твоему, уый афтӕ, афтӕ куы перефразировать кӕнӕм, афтӕ. То есть де фсӕрмӕ тӕккӕ райсынӕн, ме боппарзӕн, чтобы ты тоже убедился, что нету никакой рыбы, Иисус. Ожидысты, боппӕрстой хыз, мӕжыр шохстой шосуй зонут, оба чья зажинись. Количество молодежь знает. 153 рыбы. Уый иу лодкӕйы мидӕг. Ӕмӕ хуымӕтӕг казактӕ нӕ уыдзысты зӕбӕх стыртӕ. Сӕмӕ гӕсгӕ зӕгъӕм. Йесо йӕ зоны, кӕм хъӕуы ӕхсын ӕмӕ цы хъӕуы ӕхсын. Мах нӕ ӕхсӕв дӕр куы фӕфыдӕбон кӕнӕм, уӕддӕр нын зын ис рожени, фӕлӕ нӕ Хуыцау куы зӕгъа, сӕмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн зонут, смӕртӕ хотӕ, хатгай нӕм нӕхи зондмӕ ӕрцӕуы хъуыды, мӕнӕ хамӕн Хуыцауы ныхас кӕны хъуыды уымӕн. Мӕнӕн Хуыцауӕй та уый ед нӕй, загъдгонд нӕй, уыцы хъуыддаг, нӕ вӕййы Хуыцауӕй. Мӕнӕ шумо куыд фӕзоныс, наши святынями вот так псам кидаем, афтӕ вӕййы. Фӕлӕ нын Чырысти куы фӕзӕгъы, ахӕм момент вӕййы, мӕнӕ нӕ нӕ фӕфӕнды. Мӕнӕн Чырысти гӕнӕнимӕ трамвай дӕр зӕгъа, мӕнӕ дын удобный случай, мӕн амӕн зӕгъ ертӕккӕ. Йӕ зӕрдӕ гом у, уый йӕ хузоны йӕ зӕрдӕ гом у. Мӕ мах уыцы момент хъуамӕ нӕ не взаг байгом кӕнӕм, мӕ зӕгъӕм, оме базары, кӕм уа, неважно, любой ситуаци дӕр гӕнӕнимӕ Хуыцау раргом кӕна иннӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ. Сӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын смертного хъуыдымӕ, реально фӕллад адӕм бирӕ и. Ӕмӕ йӕ нӕ зонынч, кӕдӕм сӕнч, ӕмӕ йӕ нӕ зонынч, мӕлӕт фӕстӕдӕр суджи ис. Ӕмӕ ахӕмтӕ ахӕм ныхӕстӕ кӕнынч абон, махӕн нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ мах дӕр кӕнӕм. Йӕ рӕстӕджы Израилы адӕм зыдтой точно афтӕ. Махӕн дам нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ дам мах дӕр кӕнӕм. Пехуымпар сын зӕгъы, афтӕ нӕ фӕтчы мбӕлын, афтӕ нӕ фӕтчы кӕнын. Абон мах стӕм уыцы пехуымпартӕ фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕмӕ хъуамӕ мах журӕм ирон адӕмӕн. Кӕдӕм сӕмч, ӕмӕ кӕдӕм сӕу сӕ кӕрон. Ма уӕм хуыцӕуттӕ фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ма исӕм нӕхимӕ уыцы тӕрхон, чи кӕдӕм асӕвзенис. Фӕлӕ журӕм Хуыцауы ныхас. Зӕгъӕм ӕй, ӕмӕ йыл уже ма хъуыды кӕнӕм, йӕ уд кӕдӕм асӕвджи, мӕ куыд кӕнджин. Просто йӕ зӕгъӕм, ӕмӕ йӕ Хуыцау сыгъдӕг уд йӕхӕдӕг дарддӕр. Ӕххӕст кӕнджын йӕ зӕрдӕйы кусджын йӕхӕдӕг. Зӕрдӕ байгом кӕнын адӕймагӕн тынг зын у. Вы даже не представляете, Хуыцауӕн тынг зын у адӕймаджы зӕрдӕ байгом кӕнын. Кӕд Хуыцауӕн тынг зын у, уӕд махӕн та ноджы зындӕр у. Хатгай сыгъдӕг уды стыр кувалдӕ райсын фӕхъӕуы, мӕнӕ гыццыл зӕбул, нӕ, нӕ, стыр кувалдӕ райсын фӕхъӕуы, цӕмӕй адӕймаджы дурзӕрдӕ ныппырх кӕна, мӕджы бахиза, ме фервӕзын кӕна. Ӕрдӕбон загътон, что дыууӕ хызы и дунейы. Дыууӕ хызы. Иу хызджы у уды знаджы хыз, иннӕ та у Хуыцауы хыз. Две сети существуют в мире. Мӕ уды знаджы хыз абон тынг бирӕ адӕмы ахсы, ахсы ӕмӕ ахсы. Ӕмӕ Хуыцауы хыз, Хуыцауы хыз та стӕм мах. Хыз хуынчъытӕ куы смертонохотӕ мӕнӕ сеть нӕ хыз мӕ хуынчъытӕ куы уӕд чи аирвӕззини. Кӕсаг афтӕ нӕу. Бирӕ хуынчъытӕ куы уа, уӕд тоже вообще дӕр никӕй сахсдзынӕ. Афтӕ нӕу, афтӕ у. Мӕ ӕусы хызӕн, ӕусы хызӕн нӕ, я алкӕсы ниточка вот это, это мы. Если одна из этих ниточек порвется, вторая, третья, четвертая, уӕд уж сетка, уж сеть уже нол бӕззы, нол ничего сохсыста. Ӕмбарут ӕй, йӕ секрет сӕ мидӕги. Ерын ӕрдӕбон Жужунӕн йӕ диссаджы телефон скуыста. Алы ӕмбырды дӕр фӕдзурӕм, мын йӕ телефон скусы, дӕ сӕрӕнбон бирӕ хсӕв дӕр фӕкӕн. Мӕ сӕмӕ гӕсгӕ, зонут ӕй вообще сотовый связь куыд кусы, уый зонут? Йӕ ном йӕ уӕлӕ сотовая связь. Что такое сотый? Абон ын гыццыл экскурс скӕнон ӕз по технологиям. Сот. Сотый – это вот когда вот пчелы, знаете, вот сотый вот. Каждая из этих сот взаимосвязана. Точно в такую сотовая связь, чтобы жужунайн мэр бажура. Уый она проходит через другие сотовые телефоны и вот так со мной связывается. То есть, чтобы ей до меня добраться, она через другие сотовые телефоны ко мне приходит и таким образом она со мной связывается. Вот она сотовая связь, что принцип сотый авто, точно авто у сеть, точно авто у хызда. Хыз ыскъуыд сотовый сеть кӕмдӕр обрываться кӕна, вот другой один с другим не сможет связаться. Хыз Хуыцауы хыз стӕм мах. Ӕмӕ нӕ хъӕуы Хуыцауы ныхас журын адӕмӕн. Нӕ бӕллӕхт афтӕ ӕнхъӕлут нӕ зоны Йесо Чырысти фсымӕртӕ хотӕ, мах тӕригъӕдджын стӕм. Афтӕ ӕнхъӕл нӕ зоны. Нӕхицӕй, нӕхицӕй нӕ хуыздӕр зоны Чырысти. Он лучше нас самих нас знает. И несмотря на это, дӕр зӕгъы, ацӕут мӕ Хуыцауы ныхас журут. Смах уже сыгъдӕг уд, сыгъдӕг кӕны рӕвдауын уӕ зӕрдӕ, несмотря на все ваши немощи и грехи, несмотря на тӕригъӕдтӕ, чидӕр алкӕмӕ дӕр нӕ тӕригъӕдтӕй, ал бон дӕр нӕ, ал хатт дӕр нордӕм исчи куы рбашӕуы, уӕд чи нкъард вӕййы, чи шин фӕкӕны. Алыхуызон настроенитӕ нын вӕййы. Бӕргӕ Хуыцау афтӕ фӕнды фсымӕртӕ мӕ хотӕ, ӕмӕ цӕмӕй мах аргъуанмӕ цӕуӕм шингӕнгӕйӕ. Йӕ индикатор, ахӕм дзӕбӕх индикатор уыди Давидӕн. Кӕд ӕй хъуыды кӕнӕм, афтӕ фысти. Возрадовался, говорит, я, когда мне сказали, пойдем в Дом Божий. То есть мӕнӕ хӕдзармӕ ацӕуӕн, зӕгъгӕ, уӕддон мӕ зӕрдӕ сцин кодта. То есть мӕнӕ Хуыцауы хӕдзармӕ фӕцӕуын хъӕуы, йӕ зӕрдӕ сцин кодта, мӕнӕ уым мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы рӕвдыдзинад. Мӕ ницы рӕдыди фсымӕртӕн худӕ. Хуыцауы аргъуан у рӕвдыдзинад. Мах ӕрбацӕуӕм ардӕм фсымӕртӕ мӕ хотӕ, уымӕн ӕмӕ дунейы нӕхъӕн къуыримӕ, нӕхъӕн къуыримӕ стыр хӕсты мидӕг вӕййӕм. Ӕз уӕ лично мӕхӕдӕг ӕмбарын, Йесо Чырысти нӕ ноджы тынгдӕр ӕмбары. Стыр хӕсты мидӕг вӕййӕм алкӕмӕн дӕр нӕ нӕхи хӕсти. Ӕмӕ алчи дӕр нӕ тох кӕны тӕригъӕдыл. Мӕн фидарӕй уырны, ардӕм чи ӕрбацыди, мӕн ацы минут ардӕм. Алкӕмӕн дӕр вӕййы йӕхи хӕст. Йӕ къухтӕ уӕ ничи руагъта. Ӕви уый нысан у, ардӕм кӕй ӕрбацыдыстут уже ӕви? Значит, сымах агурут Хуыцауӕй ӕххуыс. Фарисей мыйдӕр дӕр йӕ уый тыххӕй базыдта, мӕ хуыссы ссарой. Фӕлӕ Хуыцау райста кӕй кувӕнджинад. Йӕ сӕр чи ӕрныллӕг кодта, ӕви? Давид тынг хъӕздыг паддзах уыди фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Фӕлӕ йӕ псаломы мидӕг дзуры ахӕм ныхӕстӕ. А я беден и нищ. Чем афтӕ загъта? Ахӕм хъӕздыг уыди, фӕлӕ сӕмӕ афтӕ загъта Давид. Фсымӕртӕ мӕ хотӕ, уый загъта, уымӕн ӕмӕ удӕй дам дӕн ӕз тынг ӕдых мӕ мӕгуыр. Йӕ уды уавӕрмӕ касти фыццаджыдӕр. Йӕ уды уавӕрмӕ. Амӕй размӕ кӕсын Библи ахӕм ныхас. Этот, жизнь человека не зависит от изобилия его имения. Афтӕ мӕ сӕр рыппӕрцу, мӕ хъуыды кӕнын, куыд куыд? Ер хъӕздыг уырнӕг райсӕм ӕмӕ мӕгуыр уырнӕг райсӕм. Ницы уӕлдай сӕй. Жизнь человека не зависит от изобилия его имения. Оказывается же, ницы уӕлдай ӕфсымӕртӕ. Вот уырнӕт уӕ, ма уӕ уырнӕт, именно афтӕ у. Хъӕздыг уырнӕг уа, мӕгуыр уырнӕг уа, неважно, сатана ненавидит обоюдно обоих сразу. Одинаково. Даже ма мӕгуыр, мӕгуырдӕр чи у, уый тӕхудиагдӕр у, сӕмӕй зонут. Уымӕн ӕмӕ уый зынджинӕдтӕ гыццыл фылдӕр ӕвзары, мӕ зынджинӕдтӕ фылдӕр куы февзарӕм смӕртӕмӕ хъуыды, уӕд Хуыцаумӕ ӕввахсдӕр вӕййы. Рӕстдзинад зӕгъын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ мӕн ам, ам бадут, фӕлӕ кӕсдӕр моменты чидӕртӕ больницӕйы больницӕйы уыдис асхат уыцы момент. Мӕ иу ам даже уже афтӕ дӕр иу ам кастис, то гӕнӕнимӕ ахицӕн уын. Мӕ иу Хуыцаумӕ аздӕхтат уӕ хъуыдытӕ. Ӕрхъуыды ма кӕнут алчидӕр. Алы адӕймагӕн дӕр суанг даже ӕрыгон дӕр ахӕм момент уыди, мӕ иу зын уыди, Мӕ Хуыцаумӕ куывта. Внутренне подсознательно зымон нӕ уырнӕг уыдтӕн, фӕлӕ внутренне подсознательно мӕнӕ мидӕгӕй уыдис дӕр ӕнхъӕлсаудзинад, ме ӕз не мбӕрстон. Какая-то надежда внутри человека живет, и он думает так, сай мӕнӕ сомбон тагъд хуыздӕр сӕрджынӕн, зӕгъгӕ. Жужуно, иннӕ ӕмбырд куы байдайа, уӕд дын ӕй мӕхӕдӕг лично бассынӕн дӕ телефон. Хъусыс мӕ? Бӕд ме ӕмбырды кӕрон ратджынӕн. Аде ӕрбаздӕхӕм нӕ внимание смӕрдӕм Этот, видимо же, уже мӕгуырӕг йӕхӕдӕг стыхсти. Бӕджегӕнӕй ӕппарджын кошот. Подсознательно смӕрдӕм хъуыды, ӕз ӕмбӕрстон, что мидӕгӕй Хуыцауӕй вӕрд у махӕн, цӕмӕй хорзмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ну, Хуыцауӕй нын вӕрд у. Хай хуыйны ӕнхъӕлсаудзинад. Это называется надежда. И вот эта надежда, она нас не постыжает. Цӕмӕй зонут, нӕ фӕхудинаг уыдыстӕм смӕртӕ мах нӕ ӕнхъӕлсаудзинады. Адӕймаг хатгай ӕнхъӕл вӕййы мӕнӕ бирӕ хсатӕ райсыны сом асӕвджын, иннӕ бон асӕвджын, афтӕ бакӕнджын, афтӕ бакӕнджын. Мӕ хсатӕ зӕгъы, афтӕ жургӕ нӕу ӕмӕ афтӕ кӕнгӕ нӕу. Алцыдӕриддӕр журой, уый хъуамӕ журой афтӕ. Кӕд Хуыцауӕн фӕндон уа, мӕ ад бакӕнджын афтӕ, афтӕ мӕ афтӕ. Сӕмӕ гӕсгӕ зӕгъ, Хуыцау афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕфсымӕр мӕ хо, что сомбон нӕ бар нӕу. Сомбоны мах бар нӕу, Хуыцауы бар у. И как он хочет, так и будет. Афтӕ зӕгъы Хуыцау притчаты сӕрты. Много желаний в сердце человека, но исполнится только лишь определенное Господом. О. Гӕнӕн мӕнӕ фантазитӕ, мӕнӕ мечтатӕ ахӕссой дард, уфтӕ бакӕнджын, иннӕ бакӕнджын, аннӕ фӕлӕ Хуыцау зӕгъы, ӕз куыд зӕгъон, афтӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ цӕмӕй Хуыцауы ныхасимӕ нӕ ныхӕстӕ иу кӕной мӕ морадийӕн, уый тыххӕй нӕ хъӕуы Йӕ сыгъдӕг чиныг Библи кӕсын. Сӕмӕ зӕгъын афтӕ визуалон смӕрдӕмӕ хъуыды, уымӕн ӕмӕ Хуыцау зӕгъы Библийы мидӕг: От недостатка ведения погибает народ мой. Хуыцау ныхӕстон кӕй нӕ зонынц, хӕуи тыххӕй дам бирӕтӕ мӕ адӕмӕй мӕлынц, кӕй йӕ нӕ зонынц. Мӕ абон, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, сымах ӕрбацыдыстут ардӕм, цӕмӕй Хуыцауы ныхасмӕ байхъусат, цӕмӕй бакуват ӕмӕ цӕмӕй зарӕгӕй дӕр скадджын кӕнат. Ӕртӕ хъуыддаг кӕнынмӕ ӕрбацыдыстут абон, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Байхъусат Хуыцауы ныхасмӕ, бакуват ӕмӕ азарат. Смотрите, какая последовательность. Байхъусӕм фыццаг, цӕмӕй нӕ зӕрдӕйӕн пайда исты ӕрхӕсса. Уый тыххӕй хъуамӕ мах хъуамӕ байхъусӕм. Стих Хуыцауы ныхас куы байхъусӕм, уӕд байдайдзыстӕм нӕхи анализировать кӕнын. Ӕмӕ учениктӕ куыд кодтой сӕ хъуыдыты мидӕг? Не я ли, Господи? Не я ли тебя предам? Алчидӕр йӕхи байдта анализировать кӕнын, афтӕ сын куы загъта, уӕ иу доммӕ ауӕй кӕнджынис. Уӕд алчидӕр йӕхимӕ фӕси, искӕмӕ нӕ фӕсина, йӕхимӕ. Сымӕз нӕ уджынӕн. Сымӕз нӕ уджынӕн, алчидӕр афтӕ. Ма именно мах дӕр афтӕ кӕсӕм ма куы ркӕсӕм Библимӕ. Проповедник нын куы фӕжуры с кафедры, нӕ хъӕнджинад, ме куы бамбарӕм, что мӕнӕ хашы хъуыддаг, мӕнӕ Ма йӕ рох кӕнут смӕртӕмӕ хъуыддаг. Проповедник мӕнӕ хон куы фӕлӕууы, уӕд сыгъдӕг уд йӕ сӕрты журы. Вот в чем привилегия. Мама хъуыддаг сабилӕги дарддӕр изонут. Афтид проповедник, нӕ? Уым рӕнхъыты чи боды, уыдонимӕ дӕр кусы. Уымӕн ӕмӕ проповедник сызуры, мӕсти рӕнхъыты чи боды, уыдони иумӕ куы баиуой уыцы информаци, уӕд сыгъдӕг уд зӕгъы, мӕнӕ хой дӕ тӕригъӕд у мӕлт, хотыр рокур. Ды хомӕ фсмӕр мӕ хо, куы йӕ фенай, что проповедник журы, дӕ тӕригъӕдтын разырдта. Вот все, теперь де бамбӕрстой, что хою тӕригъӕд, кӕсил ды хъумӕ хатыр ракурай. Именно хауи тыххӕй хъӕуын чымбырдта фсымӕртӕм хода, сӕмӕй мах нӕ зӕрдӕ ӕргом кӕнӕм. Дыууӕ проповеды рсӕттӕ кодтон абонмӕ. Дыууӕ. Дыууӕ проповеды рсӕттӕ кодтон фсымӕртӕм хода, уый тыххӕй нӕ зӕгъын. Мӕ иу дӕр нӕ загътон ӕз ӕртӕккӕ. Вот рохыстӕн, я вам перед Богом говорю, иу дӕр же нӕ загътон. Мӕнӕй, я даже не смотрю в него. Вот он. Обычный оргифажур, он даже потухший. Не зоны, фӕлӕ именно мӕн ашы хъуыды мӕ сӕр мӕ зӕрдӕ хсау сывӕрдта ирын. Значит, нын именно хӕуи нӕ фог кӕны. Стей хоткой мӕнӕ мӕ проповедь куы фысын, честно зӕгъын, кӕнӕ той фсымӕрты проповедь куы уӕд сӕм фӕхъусын, нӕ? Ютубой сам показан, я вам честно скажу, я веду работу над ошибками. Мио кӕд мӕ раст нӕ загътон, кӕд мӕ мӕ иу дис фӕкӕн, зын ахӕм чидӕртӕ загътон, кӕнӕ то ме фсымӕр ахӕм чидӕртӕ загътон, куы то куыд. Сӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын изон. Сыгъдӕг удӕй йӕ рӕстӕджы зоны, куыд хъӕуы журын. Ӕз ын ӕргомӕй зӕгъын ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, мӕ ном ардыги иу жырдта не фсымӕр Гиви. Мӕ иу иуимӕ дыууӕ хатт нӕ фехъуыстон, куы иу фсымӕрӕй, куы иу хойӕ, афтӕ нӕ домӕ йын борын Гиви. Ну, нӕ домӕ йын борын. Я вам честно перед Богом скажу, ӕз йӕм куы хъуыстон, мӕ иумӕ куы фӕндыди йӕ хъуыды бомбарын, уӕд-иу ӕй бомбӕрстон, мӕ иу дисы бахаудтӕн. Гӕнӕнимӕ проповедник афтӕ тынг нӕ арӕхса журын. Это в смысле человеческий фактор кӕй хонча у. Фӕлӕ йын сыгъдӕг уд цы хъуыды вӕры, уымӕ лӕмбынӕг куы хъусай, уӕд ӕй бомборзы зӕгъынмӕ хъӕуы сыгъдӕг уд йӕ сӕрты. Уый тыххӕй йӕ зӕгъын смӕртӕ бота, алчи нӕ рӕхсы ардыгӕй кафедрӕйы журын, куыд ӕмбӕл афтӕ, сӕ фыццаг сдӕн. Фӕлӕ ды хъусӕг, хъусӕг, куы хъусай, уӕд дын нӕмӕнгӕй фехъусыны сыгъдӕг уды хъӕлӕс. Уымӕн ӕмӕ этот, Йесо Чырысти йӕ рӕстӕджы афтӕ загъта смӕртӕмӕ хъуыды, замечайте, как слушаете. Фиппайдӕй, мӕнӕ кафедрӕ чи журы, уый хо, уый ахсджиаг хъуыддаг у. Фӕлӕ самый главный дӕр чи уый зонут? Чи хъусы хӕуи? Уымӕ ма чи хъусы, уый йӕ раст куы нӕ ӕмбара, уӕд ардыгӕй чи журы, уый ницы пайда у. Фӕлӕ у чи бады, уый раст куы ӕмбара, вот это называется гармония. Мӕ дужени хуыцауы куыстӕн йӕ дарддӕры асыд. Смӕртӕ мӕ хотӕ Йесо Чырыстийы ныххуыс кӕнӕг уӕд алкӕмӕн дӕр. Йесо йӕ зоны, стыр тӕригъӕды мидӕг тӕригъӕдзы тохы стӕм, стыр тохы мидӕг стӕм смӕртӕ мӕ хотӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ зӕгъы ахӕм ныхӕстӕ. Ма тӕрс, чысыл дзуг, уымӕн ӕмӕ дам уӕларвон фыдӕн ис фӕндон, цӕмӕй уӕларвон паддзахад сымахӕн радта. Переживаний очень много, но рук не надо опускать. Все контролируется Богом, и это нужно твердо знать. Все может в жизни пошатнуться, здоровье, прибыль и семья. Родные могут отвернуться, оставить верные друзья. Все может быть не так, как хочешь, но если веришь ты Христу, увидишь солнышко средь ночи в пустыне Божью красоту. Все может в жизни приключиться, дефолт, смятение, война. Тебе же есть, друг, где укрыться. В Иисусе. Он твоя скала. Не сомневайся только в Боге, свою Он верность доказал. Христу пронзили руки-ноги, Он за твои грехи страдал. Вокруг и зла, и боли много, ожесточаются сердца, но счастлив тот, кто верен Богу не час, не год, а до конца. Кад уӕд Йесо Чырыстийӕн. Амин.